Kréditu malu paradu iha Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste sa'e maka'as iha tinan 2018, sa'e ba pursentu 4 iha tinan 2019, tun fali ba pursentu 2.5 no to'o iha loron 2 fulan Outubru 2020, kréditu malu paradu ne'ebé BNCTL rejista hamutuk pursentu 2.62 tanba Timor-Leste hasoru hela situasaun difisil, tan ne'e ema barak la selu sira-nia obrigasaun ba banku. Iha 2017, kréditu malu paradu ne'e ki'ik loos, la to'o tan 1%. I 2018 ne'e sa'e maka'as tan, 4%. Depois 2019 ne'e tun fali ba 2.5%. I to'o iha dia 2 de outubro, to'o iha dia 2 de outubro ne'e, kréditu malu paradu ne'ebé BNCTL rejista ne'e 2.72%. Ne'ebé, ha'u hanoin, hanesan ohin ita dehan katak, maske situasaun difisil hanesan ne'e, ema barak mak la selu, iha hasoru difikuldade para selu sira-nia obrigasaun ba banku, maibé BNCTL konsege, deskulpa, konsege mantein ne'e kréditu malu paradu ou kréditu macet ne'e, la liu, saida, sa'e uitoan iha 2018, maibé tanba de'it kréditu projetu ida ne'ebé ke ema la selu di'ak. Maibé to'o iha dia 2 de outubro ne'e, ita bele dehan katak em geral ne'e la liu 3%. Ya. Ne'ebé, ha'u hanoin ida-ne'e sei ami iha prátika banku nian, tuir standar internasionál ne'e, kréditu malu paradu ne'e labele liu 5%. Maibé BNCTL konsege mantein la liu metade.